Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua, nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no na. Tau ib lub hlis ntau no los ces tsuas yog hnov txhua leej txhua tus cab rau ntws hais tias Maiv Kwm tas lub neej txoj sia ces yog Ntxawg Muas, ib co ces tias yog Tsab Kwm, ib co hais tias yog Ntxawg Muas. Hnub no kuv yuav los tham ob peb lo lus no, koj yog tus ua niam na. Kuv tsis yog tuaj nrog nej sib cav sib ceg saum YouTube, kuv tsuas yog pom nej yeej meem tham tsis paub tas li xwb. Tus hais tus zaj, tus hais tus zaj tsis paub muaj hnub xaus li, vim tias tsis paub qhov tseeb li na. Thaum ntej ces koj yeej yog tus tham Ntxawg Muas no na, koj thiab koj tus niam hluas neb yeej tham Ntxawg Muas. Tab sis tham txog thaum kawg ces Ntxawg Muas los tiag ces neb tsis kam yuav, neb muaj neb ob tug txiv lawm, neb thiaj li muab hais tias ntxias Maiv Kwm uas yog koj tus ntxhais los rau nrog neb nyob, koj thiaj li los muab mus rau Ntxawg Muas xwb. Koj ua zoo xav hais tias nws yog ib tug me ntxhais 13 14 xyoos xwb, es cas nws yuav muaj peev xwm mus nrog ib tug thaub laus uas yog zoo li Ntxawg Muas cia 40 tawm xyoo neeg no nyob ua neej na. Koj yeej yog ib tug laus lawm, koj yeej paub hais tias ib tug laus li no ces nrog ib tug me tas npaum li no ua neej, ces zoo li ob tug txiv ntxhais xwb, tiam sis ho nyob ua ib tsev koom ua ib lub txaj. Koj xav li no koj xav zoo li cas? Koj yeej yog tus niam, koj yeej tu tsis tau nws na. Koj twb ntshaw Ntxawg Muas dhau lawm, ua cas koj ho tsis yuav kiag Ntxawg Muas los ua koj tus txiv tim peb na? Cia Ntxawg Muas thiab koj tus txiv Tsab Kwm nej pw ib txaj kiag mas. Koj twb ntshaw dhau lawm ua cas koj tseem yuav muab los tham kom koj tau nyiaj noj xwb? Yog hais tias ntshaw dhau tas npaum li koj ces yuav tsum yuav kiag xwb, txhob muab tej me nyuam mus yuam rau. Ces teb chaws yuav hais tsis npaum li nyias, koj muab tus me nyuam mus yuam rau, tus me nyuam tsis kam ua neej tuag li no na. Tuag los tseem yog neb ob niam txiv ntxeev siab thiaj tuag. Qhov tus me nyuam tuag no ces nws yeej tsis kam mus yuav Ntxawg Muas. Saub ntsuab tus niam tais yawm txiv lawv lub tsev no ces lub qhov rai yeej tsis muaj kev hlau tiag na, yeej yog ib daim qhov rooj npog xwb. Zoo na cov phooj ywg sawv daws thiab cov niam cov txiv, hnub no kuj yog ib hnub uas zoo siab na yom, zoo siab peb rov qab tuaj txog rau ntawm uas yawm txiv tsev ntawm no, ces los saib lub tsev uas peb niag muam Maiv Vab Lauj es nws Ntxawg Muas yuav los tso rau ntawm lub tsev no, nws tawm khiav na. Lub no na peb yuav mus saib lub qhov rai uas nws dhia khiav thiab yuav coj nej mus saib seb yog vim li cas yom, es nws ho dhia khiav lawm thiab no ces tus yawm txiv ho tsis nyob lawm, txawm tshuav tus tub hlob nyob ntawd es kuv yuav coj nej mus saib seb yog li cas rau li cas thiab os. Lub tsev lub no na. Ces uas tus kwv tij ntawd tseem pais rau nram no lawm seb uas. Ntxawm, lub uas mas nej tuaj saib tias dhia lub qhov rai lub twg? Lub sab nram no yom. Ua pem no ob lub qhov rai. Ces yog sab nram no na. Lub uas siab siab no. Kwv, yog lub siab siab no ntag los? Yog lub siab siab no ntag yog? Lub uas qheb no ntag yog? Twb siab npaum no thiab sas, ntshe txij nkaus taub hau pab sab nram no. Ua siab kawg thiab. Tseem yog lawv pheej hais tias tsam xov hlau, xov hlau mas nws dhia tsis laib, ib txhia tias tsis xov hlau thiab no na yog ces cov niam cov txiv sawv daws lawv xav pom. Sab no mas siab tab sis hauv tsis tshua siab os. Txij ntawm thaum ua dawb dawb ntawd rau saud xwb yog. Qhov no mas siab mas nws dhia poob no mas tsum hnov nrov li, siab heev lawm. Niam ntxawm koj sim pab muab ib sab qhov rau nws qheb kom qheb tab sab puas lab, thiab ua txij nkaus koj taub hau yom. Ces lub chav no ces yog lub uas ntxawg nkawd pw ntag yom kwv? Ho ntxawg pw ntxawg ib qho yom? Nws pw hauv no na. Ces hoob no hoob uas kho rau uas nws pw yom. Ces cov pam uas cov pua tseem nyob no ne yom? Ces nyob no ces nej ib cov kwv tseem pw no thiab os? Yog, hoob no dav kawg thiab mas yom. No na tsoom phooj ywg sawv daws, lub hoob txaj lub uas Maiv Kwm, los sis tias lub uas peb tus muam es Vab pw es nws khiav nws dhia tawm lub qhov rai na. Ces lub qhov rai ces nws tsis xov uas nws tsis xov hlau li lawv hais na. Lawv ib txhia mas hais tias xov hlau, qhov no mas yog uas tsev neeg Hmoob Vaj lam hais xwb no, tab sis mas kuv tuaj saib tus ceev lawm tsis xov hlau na. Ces tej zaum nws yeej dhia laib tiag na. Yog tsis xov hlau li no mas nws dhia hauv tuaj mas nws yuav tsum dhia laib. Ces lub sij hawm thaum uas nws dhia lub qhov rai ntawd ne nws puas hle khau tso hauv li lawv hais thiab? Sab khau nyob sab pem pem yom? Ces qhov nws tsis rau nws sab khau ces yog sab khau nws hle rau sab pem ces tus yawm yij nyob sab pem ces nws yuav qheb sab pem tsam tus yawm yij pom no los mas yom? Siab kawg na, ib nyuag txav dej zog ntawm no thiaj pom sawv daws yog kawg. Lub qhov rai no siab na, niam ntxawm koj sawv kiag saib txij koj taub hau koj twb tsis tshua txij thiab yom? Yog kawg. Ces lub qhov rai no siab kawg thiab nws tsis xov ntxaij hlau na. Ib txhia hais tias yawm txiv lub qhov rai no mas xov hlau no na yom, ces pheej los mus sib cav qhov no, tab sis zaum no kuv tuaj saib kiag lawm nws tsis xov hlau li peb sawv daws paub na, mas qhov no tej zaum nws yog nws dhia no khiav tiag yeej yog los txog tsev lawm tiag na. Ces kwv peb sim pais saib qhov ntxawg pw thiab sab, ntxawg pw zoo hoob sab pem no los? Sab tom no yom. Tom no yog ob lub qhov rai thiab. Lub ntxawg pw lub no yom. Ntxawm koj sim los qheb kiag lub qhov rai no. Qheb tsis laib yom. Ces lub qhov rai no lub uas ntxawg pw, ntxawg pw sab hauv no na. Ntxawg pw sab hauv no. Niam tij, tsis yog liam, qhov no tsis yog liam mog. Koj mloog kuv hais. Niam ntxawm koj mloog kuv hais. Ib yam tias tsis yog tuaj liam yom, rau qhov tias peb tus nkauj tus muam los no ces lawv ib txhia pheej hais tias, lawv ib txhia tias pheej ua Ces nws dhia tau tawm lawm, nws los txog tsev los neb tseem tsis tau hais tias yog tsis kem yuav los tsis ua cas, neb tseem ua rau nws tuag thiab. Ib zaug no neb muab rau ntxawg mus ris los lub txim ntawd yeej yog ntawm neb li. Txawm mus luag nyob luag ib sab ntuj, neb yog niam yog txiv hauv tsev, koj twb paub hais tias koj tus txiv twb tsis yuav tau nws puag thaum nws tseem me me, nws tseem 2 xyoos ne, koj twb tso nws nrog niam pog nyob, koj twb tsis hlub nws, twb tsis tu nws, zaum no nws loj lawm, koj nrhiav tsis tau kev los daws rau koj txoj kev txhaum, koj thiaj li muab koj tus me ntxhais no hu mus ris koj txoj kev txhaum. Zoo li no ces koj cia li yuav xwb yom. Yog piv xam hais tias yog koj ne, kuv tsis hais yog koj tseem me me na, piv xam yog koj laus li no lawm na, koj lam tej zaum muaj tau 40 tawm xyoo neeg na, koj cia li nyob nyob es luag tej cia li muab ib tug thaub laus 7, 80 xyoo rau koj, koj puas kam yuav mas? Koj yeej tsis kam nrog nws ua neej nyob na. Koj yeej tsis kam nrog tus thaub laus uas 70, 80 xyoo ntawd ua neej, vim rau qhov tias nws twb laus dua koj lawm ne. Lwm hnub koj yuav nyob tom qab nws yuav mus ua ntej, koj yuav khwv ib ntus dua. Ua cas koj yuav tsis txawj xav li? Koj twb paub hais tias koj twb ua ib tom neej dhau los lawm, koj twb txom nyem txaus lawm, koj thiaj li mus yuav dua koj tus txiv. Yog txoj hmoo tsis muaj koj tus txiv thiaj ua koj ntej lawm xwb, los koj tseem tsis tau txaus thiab los? Koj tseem yuav muab koj tus me ntxhais mus yuam rau tus ntxawg muas no. Tus ntxawg muas no ces nws yeej yog ib tug muaj hnub nyoog 42 xyoos lawm. Vim rau qhov tias yog nws 42 xyoos no, koj tus me ntxhais nyuam qhuav 14 xyoos no, es lwm hnub es yog koj tus me ntxhais yog tias nws kam yuav no, yog tias tus ntxawg no ua ntej lawm, ces koj tus me ntxhais ces thaum ntawd nyuam qhuav peb plaub caug xyoo, tiam sis mus ua ib tom neej los tseem hluas, mus ua ib tom neej los tshuav tej me nyuam thiab nyob khuam ntuv zoo li koj. Koj twb paub li no ua cas koj tseem yuav xav kom koj tus me nyuam yuav ua neej khuam ntuv ib tog li koj dua thiab? Tus poj niam zoo li koj ces yog tus poj niam uas xav ruam lawm xwb na. Koj tsis paub hais tias nom tswv txoj kev cai luag tias me nyuam ntxhais 18 xyoo, me nyuam tub 20 xyoo, ces thiaj pub yuav thiaj ua los ntaub ntawv na. Tej no ntshai koj twb paub lawm os, tab sis yog qhov uas koj ntshaw nyiaj tshaj plaws, koj ho tsis kam yuav ntxawg muas los ua koj tus txiv tim peb, koj thiaj li ntxhua koj tus me ntxhais los mus nrog koj nyob. Koj ntxhua tias los mus nrog koj nyob tham Hmoob sab ub tid thiaj li muaj nyiaj no na, thiaj li tsis khwv, lub neej thiaj li tau zoo. Koj hais li koj zoo rau koj xwb, tsis zoo rau tej me nyuam na. Tej me nyuam 13, 14 xyoos no ces yog cov uas tab tom kawm ntaub kawm ntawv xwb, tsis yog cov uas yuav mus ua lub neej na. Koj paub hais tias ua lub neej txom nyem npaum li cas lawm, ces koj tseem yuav muab koj tus me nyuam mus thiab. Luag loj txaus neeg, luag xav yuav ces yuav xwb, tsis xav yuav ces nyob txij luag. Tej tug thaub laus npaum li no es luag tsis kam nrog nyob li na. Luag saib mas hwj txwv kom ngo ho ntsia mas txaus ntshai tshaj plaws li os. Paub koj xav li cas lawm xwb tiag, tus neeg zoo li koj na. Yog tias koj hnov kuv zaj lus no ces koj xav zoo zoo xwb, koj tsis tas yuav ua plaub tuaj rau kuv lawm na. Kuv tsuas yog hnov lawv tham mas tsis paub xaus li. Hlub koj tus me ntxhais es thiaj li qhia ob los los rau koj xwb. Tej zaum koj tsis tau paub txog txoj kev uas tias tej me tub me nyuam no loj ces mus ua neej na, es koj thiaj li muab yuam li no. Yog tias koj paub txog raws li kev nom kev tswv, txoj kev cai 18 xyoo mus txog 20 xyoo ces ntshai koj yuav tsis quab yuam koj tus me ntxhais li no na. Tej zaum koj tsis tau paub na, kuv mam qhia me me li no rau koj xwb. Ces yog tias koj hnov no ces ua zoo khaws rau koj xwb na, txhob muab rov qab tuaj ua plaub rau kuv lawm. Yog nej tsis kam nrog ntxawg muas lawv nrhiav ces yeej yog neb ob niam txiv xwb ntag. Neb ua neb rau neb tus me nyuam neb thiaj tsis nrog lawv koom tes nrhiav. Yog tsis li mas ntshai koj yuav tsis nyob tau hauv lub vaj lub tsev kaj siab lug li no na. Yog tsis yog neb ob niam txiv mas ua tej hauj lwm no mas ntshai neb ob niam txiv yuav nrog ntxawg muas lawv nrhiav txoj kev ncaj ncees rau tus me nyuam saib tus twg yog tus tua. Yeej yog neb xwb ntag neb thiaj tsis tshwm qhov twg mus nrhiav, neb thiaj nyob ntsiag mus to. Tiam sis lub ntuj thiab daim av yeej pom hais tias neb yog tus txhaum na. Yog ib tug tib neeg twg es yog hais tias yus tsis los tua, yus ob tug laus tsis los tua, yus yeej yuav nyob tsis taus twj ywm li neb na. Yeej yuav nrhiav txoj kev ncaj ncees saib leej twg yog tus uas ua rau yus tus me nyuam zoo li no, txom nyem li no. Tus me nyuam twb ntsuag niam ntsuag txiv, txawm yog nws txiv mus ua ntej lawm los koj twb hlub tsis taus ne, koj twb zov tsis taus cov me nyuam ne, koj twb khiav mus yuav dua txiv ne, koj twb ntshaw txiv heev ne. Ces koj ntshaw dhau ces koj tsis pom yuav ntxawg muas thiab thiaj txaus rau koj. Koj tsis yuav muab tus me nyuam mus zoo li no. Tus me nyuam txom nyem txaus nrog niam pog thiab niam hlob txiv hlob lawv nyob, txom nyem txaus lawm na. Koj thiaj li ntxhua li no, tsis tau paub teb nws thiaj li los raws koj xwb na. Yog hais tias ib tug neeg muaj hnub nyoog los ces yog koj hais tias tham Hmoob sab ub thiaj tau nyiaj noj, thiaj li muaj nyiaj thiaj tsis khwv no ces nws yeej tsis ua li koj hais na, nws yeej tsis tau muaj hnub nyoog, nws nyuam qhuav 13 14 xyoos li no ces nws tsis tau paub dab tsi, koj hais li cas ces nws ua li ntawd xwb. Tiam sis hais txog ntawm qhov uas neb muab kiag nws rau Ntxawg Muas no ces thaum ntawd nws nrog Ntxawg Muas mus lawm, ces nws thiaj xav txog hais tias tej zaum nws nrog tsis tau Ntxawg Muas ua neej, vim rau qhov Ntxawg Muas twb laus dua nws txiv thiab. Ces yog hais tias nws txiv nyob ces tej zaum nws txiv thiab Ntxawg Muas nkawd tsis paub tus twg yog tus laus dua na, rau qhov Ntxawg Muas los hwj txwv twb kom ngo lawm, nws twb laus lawm, tus me nyuam 14 nyuag xyoo li no koj xav na, ho loj li yom. Koj xav li no mas yuam kev loj heev na. Kuv tsuas yog hais me li no xwb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws.